Woo feelst du die vondoag? Feelst du die soo aus dise Bloom? Dee es sea schmock un aules, oba dee es nich mea opp dee Städ, wua dee sull sennen. Dee es raufjefollen opp daut Graus. Woo es dien Läwen? Woo es dien Läwen? Waut kjikjst du en dien Läwen? Hast du Moot ooda feelst du die nich opp dee Städ, wua du sust sennen? Un ekj well vondoag die eene Auntwuat jäwen von Jesaja 60, Varsch 1. Doa sajcht de Herr soo: "Nemm dien Nomen doa aun. Gabi, sto opp un lot dien Jesecht von Freiden strolen. Een Licht fa die es oppjedacht." Gott, dee sajcht hia Dinja, daut jeit nich om miene Jefeelen, sonda moak de Entscheidunk. Sto opp un moak een Unjascheet. Gott haft die beroopen doafäa. Gott haft die beroopen, een Licht to sennen. Un hee sat die opp dee Städ, wua du han jehieescht. Hee sat die wada trigj nopp. Moak de Entscheidunk vondoag un saj: "Jesus, halp mie. Heilja Jeist, halp mie, nich no miene Jefeelen no to haundlen, sonda doano to haundlen, waut du fa mie beroopen hast." Du best eene Bloom.